Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Ratusan jemaah haji kloter 12 asal Banjarmasin disambut sanak keluarganya di ruang induk Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin, baisukan Rabu 26 Juli 2023. Dari 326 jamaah haji nang berangkat, terdapat seorang nang meninggal dunia wan dimakamkan di Mekah, mengaran Jainal Abidin, berumur 57 tahun. Ratusan jamaah haji kloter 12 asal Banjarmasin disambut sanak keluarganya di ruang induk Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin, baisukan Rabu 26 Juli 2023. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV berharap mereka menjadi haji mabrur lantaran telah selesai melakukan ibadah haji dengan perjalanan spiritual sekitar 40 hari di Tanah Suci. Menurut Ibnu Sina, dari 326 jamaah haji nang berangkat terdapat seorang nang meninggal dunia wan dimakamkan di Makkah bangaran Zainal Abidin, baumur 57 tahun. Para tamu-tamu Allah jamaah haji Kota Banjarmasin yang hari ini satu kloter 12, 324, 26 jamaah haji kita terima, kita sambut dengan penuh sukacita. Tentu perjalanan spiritual yang sudah mereka jalani ini pengalaman sangat monumental dalam hidup, pengalaman pasti masing-masing, tetapi intinya adalah makin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan menjadi haji yang mabrur. Rombongan ini ada satu orang, satu orang yang dari Banjarmasin. Karena memang aturan di sana pasti dimakamkan di sana. Kemudian untuk keluarga ahli warisnya, ya, apa yang jadi haknya di sini akan disampaikan. Tapi kalau misalnya terkait dengan tindak lanjut terkait misalnya mereka ingin ada mau apa gitu, ziarah atau apa, itu kan pribadi masing-masing ya. Karena memang tidak bisa dipungkiri bahwa siapa pun yang meninggal di tanah haram itu yang dicita-citakan oleh semua kaum muslimin untuk meninggal di sana. Tapi insya Allah mudah-mudahan di mana pun kita meninggal itu tidak penting, yang penting dalam ibadah atau tidak. Dan ini kan meninggal dalam ibadah. Luar biasa. Sementara itu, Kepala Seksi Penyelenggara Haji wan Umroh Kementerian Agama Banjarmasin Jainal Mutakin memadahkan, total keseluruhan jamaah haji asal Banjarmasin sekitar 570 urang nang terbagi dalam beberapa kloter. Sedangkan nang sudah tiba di Banjarmasin adalah kloter 7 wan 11 serta 12. Namun masih ada sekitar tiga kloter lagi rencananya akan datang dari Tanah Suci pada awal Agustus 2023. Untuk Kota Banjarmasin sebanyak 326 orang, termasuk dengan petugasnya. Dan memang sebelumnya ada dua kloter yang sudah didatangkan untuk Kota Banjarmasin. Yang pertama itu kloter 7 dan yang kedua itu kloter 11. Dan sekarang kloter 13 untuk embarkasi Banjarmasin. Dan selanjutnya masih ada lagi tiga kloter untuk Kota Banjarmasin. Oke, itu totalnya berapa sih yang tiga kloter itu lagi nanti, Pak, totalnya, Pak? Kita total dari keseluruhan untuk Kota Banjarmasin sekitar 570 orang untuk jemaah haji Kota Banjarmasin. Oke. Kloter 12 ini itu khusus untuk Kota Banjarmasin. Oke. 327 jamaah, ada satu orang memang tanazul dari Kabupaten Banjar. Secara umum memang mereka pada umumnya sukacita. Namun kalau umpamanya ada masalah, itu permasalahannya karena memang cuaca. Pada tahun ini memang cukup lumayan tinggi untuk cuaca di Saudi Arabia. Jainal Mutakin menambahkan, dari laporan petugas nang berada di Arab Saudi nang mendampingi bubuhan jamaah, bila suhu di kota Makkah berkisar antara 30 sampai 40 derajat Celcius, sehingga petugas sangat intens memberikan perawatan wan menjaga kesehatan jamaah selawas menjalankan ibadah haji.